أسرع غادي يتبدل. هذيك دير لها واحد السلام عليكم. معكم هيثم بوسعيد موتور بويما. حنا كنتواجدوا في لو صالون اوتو اكسبو مره اخرى. مرحبا بكم في لا تروازيام بارتي ديال لو لايف. دونك نذكروا باللي سي لا 11 اديسيون ديال لوتو اكسبو اللي كيتواجد في كازابلانكا الدار البيضاء. دونك بالنسبه للناس اللي ما عارفينش فين جاي، فهو ما بقاش في حسن الثاني كيف الاعوام اللي فاتوا، فهو ولا في حدا لوبيتال ديال الشيخ زايد. حتى اللي يلقى صعوبه بوغ ليدونتيفي فما عليه الا يدخل لجوجل او جي بي اس، فغادي يجي فاسيلمون. دونك البارح كان اقبال كبير على لي دو لايف، كانوا طلبات كثيره، ولهذا فرجعنا باش نشوفوا الطوموبيلات لي موديل اللي طلبتوا البارح. دونك بقاو معنا. احنا حاليا كنتواجدوا اون فاس لو ستاند ديال بي ام. اوكي، اون ميم طون كنعرض عليكم تجيو لحقاش اليوم سي اوفير او بوبليك. دونك ا بارتير دوجوردي هادي سي لا اي 3 اس. البارح ما كانش، دونك اوتون اون بروفيتي نشوفوا هاد لو موديل كيف داير. البارح فاش جينا البي ام ما كانتش، فهما عاد حطوها لو بوبليك. اي 3 اس. C'est un nouveau modèle. Apparemment, il est hybride. On va jeter un coup d'œil la fiche technique d'Yala. ما كاتبينش مي سي سورمون ليبريد ولا الالكتريك. نشوفوا الداخل ديالها كيف داير. دونك سي ان نوفو موديل، ف هما سادينها. دونك غادي نطلبوا من الكوميرسيال يحل لنا توتالور. دونك هذا سي ليكسكلوزيف عند بي ام دبليو. غادي نشوفوا لا سيري 5 طلبتوها بزاف بالنسبه لا بي ام سيري 5. فحنا اون فاس دو لا سيري 5 en noir. فيها دي ريميز بيان سور. غادي نشوفوها من الداخل كيف دايره. دونك on sera à bord d'abord. Une fois à bord نشوفوا شنو لي زوبسيون اللي فيها. دونك سي apparemment la full option, la toute option. تشوفوا le volant c'est un multifonction, fait pas mal d'options. L'écran de bord bien sûr. Il est tout chromé. Il fait des accents aluminium.
بالنسبة لي sièges c'est du cuir. نزيدو نقربو شوية les options. Donc ici on a les modes de conduite, qui est le mode sport, confort, Eco Pro. On a assez d'options. C'est pour l'aide au parking. Donc, c'est la série 5, donc elle sera assez spacieuse lors. C'est ce qu'on va voir tout de suite. Donc à l'arrière, pour 3 personnes, il y a que 3 personnes, c'est suffisant. شوفوا le coffre ديالها, c'est une série 5, donc il faut s'attendre à un coffre اللي هو كبير, c'est sûr. Donc كيف تشوفوا غارق le coffre, il doit dépasser les 600-700 litres. Avec un petit espace de rangement هنايا. Il est bien fini. C'est bien, c'est normal. دونك نشوفوا بالنسبه لي بري ديالهم واش كاينين, واش مافيشين لي بري او با. وي كاين هاد لا فيرسيون اكسبوزي اللي هي 505,000 درهم, 50 مليون. نزيدو نعطيو بلوس دو ديتاي باسكو كاين اللي كيسول. سي ان 520 دي 4 cylindres. نشوفوا هذه حتى هي البارح بزاف قالوا لي رجع لها لا اكس 2. بزاف الناس قالوا لي عافاك رجع لها نشوفوها كيف دايره. دونك سي تو نوفو هذا لو موديل. دونك en même temps كنعاود نعرض على الناس يجيو لو صالون. راه اليوم سي اوفير او بوبليك à partir d'aujourd'hui حتى le 22. دونك هادي سي لا بي ام اكس 2. سي ان نوفو موديل chez BMW. يلا خرج. On va découvrir son intérieur. Donc l'intérieur est juste magnifique. Le cuir, bien sûr, que ce soit au volant, même sur la console centrale. Donc c'est une full option. Ouais. Donc il y a la signature de BM. L'intérieur, ديما كتحس براسك كنتي في une BM, c'est sûr. Il n'y a pas de plastique dur, donc là c'est des plastiques moussés. Ici c'est un peu du cuir, donc du cuir par ici, du cuir, donc il n'y a pas de plastique dur, rien. Ici on a assez d'options. اللي جايين على يديك, تقدر تحكم في لا فواتور فاسيلمون. كوتي ارغونومي كاين هاد اللعيبه سي بور لي بورت غوبلي, كتسد وكتحل. دونك سا سي نوفو. فوالا نشوفوا اللور ديالها كيف داير. نشوفوا ليسباس اغيير ديالها. L'espace arrière assez spacieux.
Les finitions cuir bien sûr. La finition cuir plutôt. Donc, حتى le marron اللي دايرين جاي مع c'est la meilleure l'une des meilleures couleurs de l'intérieur de BM. Pour le coffre, assez spacieux pour une voiture de sa catégorie. Voilà. نشوفوا le prix. كاين اللي سول على لو بري ديالها البارح. تشوفوا لو بري ديالها كيف داير. بالنسبه لو بري 50 مليون سي à partir de 500 000 درهم. وهذه اللي اكسبوزي اللي ابارامون سي لا توت اوبسيون العامره فيهم كدير 54 مليون. بالنسبه للناس اللي عاد دخلوا كنذكروا كو سي لا اكس 2. On va voir la X4 حتى هي. C'est un nouveau modèle. دونك اليوم كيف تشوفوا الدنيا عامرة كاينين الناس البارح سيتي جورني بريس اليوم كاينين الناس دونك سي لوكازيون ليكم حتى نتوما تجيو. دونك من اللور مبتلى بزاف اللور ديالها زوين بزاف. خدموا لو ديغيير ديال لا اكس 4 خدموه مزيان بزاف. لي فو ديالها كيف دايرين. هاي دونك اون va voir le coffre en attendant نشوفوا l'intérieur. هذا غيكون كبر من ديال لا X2 bien sûr. Donc c'est normal. C'est une version plus grande avec du cuir rouge. Ouais. Hop. هذا c'est automatique. Kit automatique. شوفوا l'intérieur ديالها كيف داير. qu'il est plus luxueux. Donc l'accent cuir il est partout. Fait les versions X. Il y a l'accent cuir. Et on remarque que دايرين نفس القضية في الأخرى. qu'on peut ouvrir et fermer. Ça c'est nouveau en BM. Console centrale, il fait pas mal d'options et une accoudoir. Donc il fait un petit espace de rangement ou un grand espace de rangement. Donc les versions X ديال BM عامرين l'intérieur ديالهم عامر بزاف. شوفوا l'espace arrière sûrement غيكون كبر من ديال لا X2. Donc on remarque que l'espace arrière كبير il peut supporter 3 personnes confortablement. Donc بالنسبة le prix on va voir est-ce qu'il est affiché ou pas. Donc pour le prix ما كاينش mais n'empêche que c'est la version M. C'est tout ce qu'il y a comme information. Cana, je propose
نشوفوا واش كاين un autre modèle اللي نقدروا نشوفوا un modèle exclusif chez BM. Ça série 1, série 3, la série 4 اللي حتى هي تباعت بزاف. Donc pour les prix ça dépend. Pour les prix ça dépend فاش كنلقى لو prix راه كان je le mentionne et فاش ما كنلقاش لو prix راه. Donc voilà, الا غنشوفوا la série 4 grand coupé حتى هي طلبتوها البارح. C'est la grand coupé. دونك الانتيريور ديالها نتوما كتشوفوه من بعيد كيف داير. دونك خادمين لا كولور اللي في لو صالون خادمينها حتى في لو طابلو دو بور في لابارتي التحتانيه ديال لو طابلو دو بور. Du chrome, le chrome et l'aluminium qu'on retrouve partout là-bas chez BM, à l'intérieur. شوفوا l'arrière ديالها. Donc l'arrière normalement خادمين على 2 places. Pour l'adresse salon, c'est Hda Cheikh Zayed, hôpital Cheikh Zayed. Okay. Donc c'est Hda l'hôpital Cheikh Zayed. Donc on va voir le prix de la grande coupée. دونك تتبدا ب 47 مليون ونص وهذا لو موديل اللي اكسبوزي هنايا كاين في الستاند ديالهم كيدير 48 مليون ونص. دونك سي ان 418 دي grand coupé sport plus. Voilà, c'est ce qu'il y a comme information. La vitesse maximale ديالها هي 2000 enfin 2000 il y a 213 km/h. Voilà, c'est la version M5. شفنا البارح la série enfin البارح قبيله la série 5. C'est la version M ديالها. Bonjour, est-ce que je pourrais avoir vos coordonnées pour qu'on puisse vous envoyer des nouveautés concernant les modèles BM? Je suis live. Je regarde. Merci. Et sinon, on va passer voir Jaguar. Ou avant. غادي نشوفو نمشيو للجاكوار حتى هي طلبتوها بزاف البارح جاكوار. غنمشيو للاودي également حتى هي. دونك بالنسبه اللي بغاو يشوفوا الاودي بقاو معنا. كيف تتشوفوا يا بلان دو موند تبارك الله جاو الناس بزاف. حتى نتوما يمكن لكم تجيو pour voir de plus près les modèles. Donc حنا chez Jaguar. Donc quel modèle نشوفوا la E-Pace, la E-Pace. C'est la nouvelle. Donc c'est la version 4x4 de Jaguar, la petite, parce que quand il y a la F-Pace, la version plus grande.
دونك ديجا كاينين دي كليون تيشوفوها لداخل وغادي نرجعوا لها من بعد. دونك فو بوفي ايغالمون فونيغ حتى نتوما وتشوفوها. نشوفوا لا اف بي اس لا فيرسيون بلو غروند شفناها البارح. دونك بالنسبه لو بري فكتبدا 57 مليون و300. Allez, c'est une version plus grande, une version 4x4 de chez Jaguar. Donc ça, il y a fait déjà des clients. Donc il y a assez de monde, كاين ناس جاو الناس اليوم بزاف. الستاند ديال جاكوار عامر. Tout le monde veut voir de plus près les modèles ديالهم. نتوما يمكن لكم تجيو تشوفوهم de plus près. هادي c'est la XJL. C'est une version, l'une de ces plus grandes berlines. Donc, كبيرة, c'est une grande berline. apparemment مسدودة. Oh là là محلولة. كنشوفو l'intérieur ديالها كيف داير. Donc on est à bord. Hop. Donc le volant il est totalement en cuir. كامل مخدوم بالكوير. Il est bien fini. كامل عمر بلي options. Plein d'options. Ouais. Et sa console centrale, elle est juste parfaite. كلها chromée. Avec plein d'options. حتى هي فيها هاد لي بورت غوبلي كيتسدو يتحلو. Et bien sûr Jaguar ديما كتخلي sa touche. Donc l'intérieur مخدوم du cuir marron et beige. Donc واخدين les couleurs de luxe. sur la portière كيفاش مخدومه نشوفوا هذه اللي قريبه لينا. Donc la portière voilà. هنا دايرين une texture ديال الخشب. Je sais pas واش غادي تبان مزيان ولا لا. Et on voit qu'il y a du travail. خدموا بزاف على هذا لو موديل. Et شوفوا هذا l'accent اللي دايرين هنايا في لو طابلو دو بور كي غادي. regardez كي غادي. Donc il y a deux niveaux ديال لو طابلو دو بور. كاين un toit donc toit panoramique. Donc pour une telle version ضروري يديروا un toit panoramique. شوفوا l'arrière ديالها كيف داير. Donc c'est un toit panoramique. Voilà. Donc l'arrière d'Yala il est très spacieux. C'est les versions limousine. Donc il est travaillé pour deux personnes. Et il est conçu pour accueillir deux personnes. Voilà. Même design des portières. Quant au prix, je ne sais pas s'il est affiché. C'est un nouveau modèle, donc on ne sait pas si le prix est affiché. Oui, le prix 71 millions 716 000 dirhams.
Donc voilà. Anna, je vous propose de venir voir Hachi Beinikom de plus près. C'est كتشوفوا في live, c'est bien, ou en même temps اجيو شوفوا de plus près. نشوفوا هذه كانت قبيله اف تايب، كانت قبيله فيها ناس اف تايب. كاين اقبال كبير على لو ستوند ديال جاكوار، ايغالمون تو لي ستوند اليوم جاو بزاف ديال الناس بوغ ان بروميير جور، راه كاين اقبال كبير. اي باقي 2 سيمين دونك فوالا. انا جو بروبوز دابا اننا نمشيو لفولفو. دابا اون فوا كنا في لو تور ديال جاكوار، بروبوز نمشيو لفولفو حتى هي بروبوز دي موديل دو لوكس دو هوت غام بحال هادي. حنا غادي لا اس 90، سي اون فيرسيون لا غروند برلين ديال فولفو. حتى لا كولور اللي جايبين حتى هي تتعطي plus attirante بهاد لا couleur. Peut-être bleu noir كانت ما غتكونش، on ne sait pas. Je pense que ils exposent une autre couleur. Donc on va voir ou découvrir quel est son intérieur. Comment l'intérieur ديالها كيف داير. دابا صعيب باش نشوفوا لي زانتيريور لحقاش كاينين بزاف ديال الناس اللي كيبغيو يدخلوا يشوفوه. دونك l'intérieur c'est un cuir aussi, volant cuir. Volvo مخليه واحد لاطوش ديالها، مخليه واحد لاطوش ان بو كلاسيك اي لوكس او ميم طون. كتشوفوا هاد لو طابلو دو بور داير، لا بلانش دو بور خلاوها عاديه. C'est une touche luxueuse quand même. Mais on a beaucoup d'options au niveau de la console centrale. Voilà, il y a des options partout avec un grand écran de bord. La portière, avec bien sûr les commandes, les portes, les fenêtres, tout ce qu'il faut, les rétroviseurs, كلشي. Et bien sûr, c'est des sièges cuir. Par contre, ma fiche le toit. Je pense que Ray proposé une finition il y a suréquipé là. Donc, faut l'arrière ديالها كيف داير très spacieux. C'est la version limousine, c'est la plus grande berline de Volvo. C'est normal. Donc, l'espace jambe, كبير بزاف. On propose une accoudoir mobile les 2 sièges et en même temps on peut rétracter un de l'accoudoir pour bénéficier d'une 3e place. Donc voilà. Comme la couleur elle est attirante, la couleur d'Yala elle est juste, elle est attirante, S90. Quand on va jeter un coup d'œil sur sa fiche technique pour voir si il y a des éléments mentionnés et si le prix est mentionné. Donc 480 000 dirhams, 48 millions. Et la version exposée 51 millions. Donc c'est un prix compétitif بالنسبة une berline de sa catégorie. هيا
proposer une autre couleur avec un toit. Un toit. Ouais. Donc l'Khra, c'est une version moins équipée la hadi. Donc on va quand même voir à l'intérieur pour voir واش كاين une grande différence les options là là. Donc il y a كاين بزاف ديال الناس. بزاف ديال الناس. Il faut اليوم c'est journée publique. Donc Amra, on va faire le tour. À part si vous avez un doute, le crédit dit combien? Non, c'est pas ça. Ça, donc les 50. Donc on va. Aïe aïe aïe. كاين بزاف ديال الناس. كاين بزاف ديال الناس. Mais sinon نرجعوا لها. Allez نرجعوا لها pour voir ou comparer ما بينها وبين l'autre qui est exposé اللي في le bleu. غنشوفوا. عرفتي خصكم تجيو لحقاش شوفوا شحال كاينين ديال الناس اللي vous avez le droit de voir la voiture من الداخل تقلبوها تسولوا على les prix la fiche technique tout ce qu'il faut. هادي c'est la XC90 donc la propose les équipements ديالها on va la voir من l'intérieur ما حدها خاويه حتى لا فولفو سولتوني عليها بزاف دونك فوالا هادي كتركب فيها عاليه بزاف تتحس بها عاليه دونك اسي دوبسيون فوالا l'écran de bord بحال ديال la S90 كبير. Donc c'est vraiment le luxe. Avec des sièges qu'on peut régler. Siège sport. Donc là, dans la caméra, que ce soit pour la caméra de recul ou les autres caméras, on a l'éclairage, on peut régler l'éclairage, les phares, la protection réduite, je pense que ça aide au freinage. Vous avez les options. Sortie stationnement, assist stationnement, semi-automatique, donc c'est une voiture qui parque semi-automatiquement. Pour régler les sièges, donc un l'écran pour régler les sièges. Donc l'écran fait bzaf ديال les options. Donc, les boutons, les boutons داروا كلشي في l'écran. Voilà donc ça dit فيها داك le système ديال تتسد وتسحل. Voilà. Donc نشوفوها من اللور كي تتشوفوا سي دو لوكس دو شي فولفو. شوفوا اللور ديالها كيف داير. Donc c'est un espace 3 personnes plus une place ou deux à l'arrière. C'est une voiture familiale. Donc derrière la possibilité de fixer une tablette les deux sièges.
بالنسبة للبخي ديالها كيبدا 6 أو 77 مليون، كيسالي في لا توت اوبسيون ولا هادي لي اكسبوزي كدير 86 مليون تقريبا. هيا en noir, elle est moins équipée je pense que هادي اللي شفنا دابا. Donc pour les couleurs c'est question de goût. انا عجبتني الاخرى على لو نوار، دونك سي كيسيون دو غو، حتى كولور ما خايبه، كل واحد لا كولور اللي كتعجبو. دونك فوالا هاديك مبروبوزين فيها لي زيكيبمون، هادي لا. فولفو فهي كتمشى بزاف في السوق في المغرب، حتى هي الى بوستي ديرنييرمون. هادي سي لا اس باردون 90. دونك شفنا وحده قبيله، مي نعاودو نشوفو هادي لا كولور نوار. لقاش كاين اللي غيبغي يشوفها في لا كولور بلو، كاين اللي غيبغي يشوفها في لا كولور نوار. حنا غادي ندوزو عليهم كاملين. Par contre, l'intérieur, il est le même. Nchouffou ce que Volvo a d'autre à proposer comme modèle. Il y en a une petite, une plus petite que la XC90. كاينه لا اكس سي 60 وهنا قدامنا لا اكس سي 40. il est plus petite. Donc Volvo propose une panoplie de catégories. حتى في لي 4x4 الا بغيتو الكبيره كاينه الكبيره، كاينه الصغيره، كاينه سا ديبون لو شوا ديالكم. دونك تترضي جميع les demandes ديال les clients bien sûr. دونك لي كولور كاملين تقريبا زوينين. تا هاد لو غري هذا عاوتاني تا هو الى سون شارم. تشوفوا الناس ils sont intéressés partout، تيقلبوا تيسولوا تيشوفوا تيحلوا تيدخلوا لداخل تيسولوا لي كوميرسيو. فيمكن لكم حتى نتوما تجيو pour faire la même chose que ce soit بغيتو تشري ولا juste par curiosité. Donc également تهدي فيها un écran de bord qui fait toutes les options nécessaires. Le volant il est le même chez les Volvo les شفنا. Donc هادي اللي proposé à partir de 435 000 dirhams، 43 مليون ونص. لي فيش تكنيك ما عطينش بزاف ديال لي زانفورماسيون على لا موتوريزاسيون، عطيني سورتو على لي زوبسيون. دونك pour les informations de plus خصكم un commercial، ولهذا خصكم تجيو visiter. c'est l'occasion de voir tous les modèles, je mentionne tous les modèles et toutes les marques
de plus près. Elle est proposée une autre couleur. Et c'est une version plus équipée que la grise. هي كتبان لي لا اكس سي 60 اللي هضرت عليها قبيله. دونك هذه كبيره على لا اكس سي 40 اي صغيره على لا اكس سي 90. دونك كاين بزاف ديال الناس صعيب تصور. on essaie quand même. غتبقاو معنا في اللايف. بقاو معنا في اللايف بحال راكم في لو صالون. لا ما باينش. تدير مشاريع حتى تخرج. À quel prix est proposé? Pour le prix, c'est à partir de 529 000 dirhams. Et بالنسبة لهذه اللي exposé فكدير 552 000 dirhams. Donc également atteindre les options extérieures. Donc فيها 190 chevaux, 8 chevaux de puissance fiscale. Voilà. Elle est proposée une autre couleur. حتى هاد لا كولور واعره. هاد لا كولور حتى هي الصراحه كاع لي كولور بروبوزي اللي شتا باس شي فولفو كلهم زوينين. ماشي غير عند فولفو مي دابا تنهضر طونك راني في لو ستوند ديال فولفو. كاع لي كولور كي سون بروبوزي ان 2018 et 2017 المهم هاد لي ديرنيير زاني كاملين زوينين. Donc en une autre marque. On a fait le tour de Volvo. كيف تشوفوا كاين بزاف ديال الناس. كاين بزاف ديال هادو سو سون دي فيزيتور. يا بزاف ديال الناس. حتى نتوما يمكن لكم تجيو. تنعاود نذكر بالنسبه لادغيس سي حدا لوبيتال ديال الشيخ زايد. فوالا نتوما تتشوفوا شحال ديال الناس. دونك كاين اقبال على لو صالون. اقبال كبير. غادي نمشيو دابا للاند روفر. شوفوا سكن نو بروبوز. كلشي باغي يشوف لي فوك لي مشيه بزاف. لا فيلار كلشي باغي يشوفها. بالنسبه للناس اللي ما شافوهاش ولا اللي شافوها في الزنقه وما نون با يو لوكازيون يشوفوها من قرب. حنا هنا دايزين على لا جاكوار اللي ديجا شفناها. ندخلو لو ستاند ديال لا لاند روفر وباش غنبداو الى لا فيلا فيها بزاف ديال الناس. حتى لو ستاند ديال لاند روفر عامر. Donc on va quand même la voir من برا حتى تكون عندنا لوكازيون دو لا فوا دو لانتيريور. كاين لي كليون بزاف. كاين بزاف ديال الناس اللي جاو اليوم. هادي كلشي كتعجبو هاد لا فواتور هادي مطلوبه بزاف. Et فيها دي زوبسيون اللي يلاه خرجوا دي زوبسيون جداد بحال هاد لو سيستيم ديال
les poignées اللي كيتجمعوا. هذا c'est un système اللي ما كاينش في notre modèle. Donc je pense que pour le coffre il est automatique. Donc كبير كم كفر. دابا نشوفو شحال فيه من ليتراج في لافيش تكنيك. دونك اوتوماتيك كتبرك على هادي كيهبط فوالا. Ouais. On va faire un tour في لافيش تكنيك نشوفو côté motorisation شنو فيها. Donc c'est un 180 chevaux automatique à 8 rapports. Voilà, c'est les informations les atteignent. Un moteur 2 litres, un moteur 2 litres, pardon. Le prix 624 000 dirhams. يعني 60 مليون ونص. دونك كيف تشوفوا الناس كاين بزاف الناس اللي باغيين يشوفوها. سي با واش كاين شي موديل ديال لا فيلاغ اللي بروبوزي. لا كاين غير ان سول. دونك هذا هو لو لوكس ديال لا لاند روفر. سي لو توب. عامره بزاف. va en profiter نشوفوا لا رانج روفر سبور et proposer faire de la couleur هادي. ما قليل ما عمرنيش انا هاد لا كولور مي باغ كونطخ زوينه بزاف. سي لا رانج روفر سبور. دونك حتى هي il fait partie des luxe de la Land Rover et modèle top ديال la Land Rover. حتى هي لو كوفر ديالها اوتوماتيك. كاين بزاف ديال الناس اليوم جاو بزاف ديال لي فيزيتور. نعاود نذكر بلي سي اوفير او بوبليك ا بارتير دوجوردي. كيمكن لكم حتى نتوما تجيو. vous invite à venir. La Range Rover. Ça dit c'est le luxe. Range Rover ne propose que du luxe en fait. Du luxe. Donc le stand ديال la Land Rover عامر. لي فوك اللي مطلوبه بزاف تمشات بزاف بالنسبه لا مارك. هادي سي لا بلاك لاين. سي لا فيرسيون بلاك لاين. حتى هي عامره الانتيريور الناس كلشي باغي يشوفها. دونك يا بلان دو موند اليوم. سي لو بروميير جور و ديجا كاين اقبال كبير على الصالون. دونك بور لو كوفر طون كيل اي اوفير شوفوا كيف داير. فوالا اي غادي تبقى لنا ديسكوفري. نشوفوا حاطين دو موديل. On va voir la version blanche, enfin la couleur blanche. Discovery Sport. Il est proposé à des prix moins chers que les autres modèles de la Land Rover. Il ne manque pas d'espace. C'est l'un des grands 4x4
de Land Rover. دونك كنحاول نشوف شنو لو موديل اللي خوا باش نوري لكم الانتيريور. كلهم عامرين. كلشي باغي يشوف دو بلو بري، كلشي باغي يكون ابور دو لا لاند روفر سي سور. Donc le stand عامر de visiteurs. Il y a des visiteurs partout. تشوفوا في اللايف. Donc voilà, on a fait le tour de 3 marques d'abord. Où je fais en détail اليوم modèle par modèle avec les fiches techniques et les prix. Donc غادي تكون هذه هي النهاية ديال لا troisième partie du live وغادي نرجعوا pour une quatrième partie dans pas longtemps. Donc بالنسبة للناس بقاو معنا و une fois on va lancer le live نرجعوا غادي نشوفوا d'autres marques intéressantes. Donc on se dit au quatrième live اللي غيكون dans pas longtemps. غيكون دابا شوية إن شاء الله. Donc merci à tous et restez connectés معنا.